Polis tin diferente asistensia ku nan a duna na komunidat den oranan tras di lomba. Manera ta kustumber televidente, laga nos ban pa e itemnan polisial. No muchu dia atras, polis a saka un komunikado ku ta buska dos mucha hòmber ku a logra skapa for di sentro di korekshon antes GOG. Tabata buska dos hóbennan, pero mester bisa ku polisnan di Montaña a hasi un bon trabou i a logra pone man riba dos mucha hòmbernan ku a hui promé di mart 2015. E dos hobensitonan nan a haña den área di Montaña. Nan tabata sintá trankil den kurá i polis a sorprendé nan i a pone man riba nan. Es desir, e búskeda di dos hobensitonan ta kaduká. E otro komunikado a sali ku un hóben mas a logra hui. E biaha aki ta trata di un damita di 16 aña di edat, ku un dia despues ku otronan a hui, e tambe a logra bai, kual ta 2 di mart 2015. Su nòmber ta Celsa Carmelia. Pa duna informashon, por yama sentral di polis na number 917 òf number anónimo 108. Komersiantenan man na kabes, ya ku kiebro na negoshi a bolbe lanta kabes atrobe. Den ora di mardugá malechornan a hasi uso di un vehíkulo pa asina basha un porta di glas abou di un pakus i nan a drenta i kue diferente merkansia di marka bai kuné. Tabata trata di negoshi Obsession Water Sport, esei ta keda riba Schottegatweg i pegá ku Tony Romas. Ta un destrukshon grandi a keda atras. Na momento ku e doño di negoshi a informashon, nan a bai nan pa tuma nota kiko a pasa i tabata un momento hopi tristu. Hopi energia den kada negoshi i den un ratu di ora ladronnan a kibra tur kos. Polis tambe a keda notifiká di loke a pasa i un patruya polisial a bai nan i a kore den área tambe pa wak si por mira algu straño, pero no a topa ku sospechosonan. Loke si por a tuma nota di dje ta ku e ladronnan a kue kosnan basta kostoso. Te de keda na bai i nan den ora di mainta, asina kuminsá ku investigashonnan. Loke ta doño di negoshi mes, no ku muchu ánimo i ta wak ku den futuro lo sigui ku negoshi, ya ku no ta promé bia ku tin destrukshon den e área ei. Den ora di anochi no tabata falta muchu pa un vehíkulo ku aksidentá dal den showcase di Auto City. Tabata un aksidente entre dos vehíkulo. No tabatin persona heridá, pero sí daño material. Loke ta kousa di aksidente mes probablemente un di e shofùrnan no a apliká regla di tráfiko na momento ku nan tabata kore den área. Esei ta konsekuensia ku nan a aksidentá. Forense a keda yamá i unidat a bai nan pa kuminsá ku investigashonnan. Despues di e parti ei, un di e vehíkulonan kual ta di marka Hyundai, ku tabatin mas daño a keda hisá ku kran for di e sitio. Ta investigando kousa eksakto di aksidente. Diferente vehíkulo prosedente di ladronisia a keda dañá den ora di mainta i atardi. Nos ta kuminsando e vehíkulo ku den área di Suffisant. Net pegá ku vèlt, den mondi tabatin un vehíkulo koló blou ku malechornan ya a plama e parti dilanti di outo. Polis a keda notifiká di un ku otro i un patruya polisial a bai i a haña e vehíkulo. A pidi pa kran pa asina bai ku e outo na warda di polis, pa asina por kuminsá mesora ku investigashonnan. Kaminda tambe tin un vehíkulo na vèlt Salu. Ta trata di un Kia Picanto. Akinan tambe malechornan a pluma e outo kasi kompleto. E front ya no ta mas i aki ta diferente kos tambe parti paden. Polis di otro banda ta ku a duna asistensianan i nan tambe a pidi pa kran pa asina bai ku e vehíkulo warda di polis pa kuminsá ku investigashonnan. Den ora di mèrdia tambe tin un otro vehíkulo prosedente di ladronisia banda di vèlt di Maracana. E outo aki tambe a keda konfiská pa polis. Remarkabel ta ku kantidat di vehíkulo ta keda hòrtá i despues ta sin front den mondi bentá. Esaki ta tur loke nos tin prepará pa bo televidente. Danki pa sintonisá sekshon polisial i sigui den sintonia di Telenotisia.